Hello, everyone. Welcome to Say It in Spanish. Today, we will learn new Spanish words and phrases. How do you say this phrase in Spanish? You would say, ¿Estás seguro? Are you sure? ¿Estás seguro? ¿Seguro? Are you sure? ¿Seguro? repeat after me now. ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? ¿Seguro? ¿Seguro? Pensar en positivo. Think positive. Pensar en positivo. Piensa en positivo. Think positive. Piensa en positivo. La cosa se pone aún mejor. It gets even better. La cosa se pone aún mejor. Te invito a cenar. I will treat you dinner. Te invito a cenar. Te lo mereces. You deserve it. Te lo mereces. Te mereces lo mejor. You deserve the best. Te mereces lo mejor. Sigue siendo joven. You're still young. Sigues siendo joven. No, ahora soy adulto. No, I'm adult now. No, ahora soy adulto. Puedo hacer lo imposible. I can do the impossible. Puedo hacer lo imposible. Es imposible. It's impossible. Es imposible. No es imposible. It's not impossible. No es imposible. Feliz fin de semana. Happy weekend. Feliz fin de semana. Me quedé dormido. I overslept. Me quedé dormido. Perdí el tren. I missed the train. Perdí el tren. Deja de derrochar tiempo. Stop wasting time. Deja de derrochar tiempo. No pierdas más tiempo. Don't waste more time. No pierdas más tiempo. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.